Cerakpa hiang lagi ni pan beningol sakoba sanaba ningol kaya mana thorang tonra basu mamang sai gi me om digi thorang le birangi awa ba sai thing nangduna imphal ki sajiwa relief camp ta sangi pham nokdana leiba ningol oibi singdi komhai asi saruk yaroi dori idam sida impact news ki akhana ba paudam ama Jumnak sagai on krabi ningol oibi kayana khuthek tuna ngaijarakpa hiangegi nini panba ningon chakoba chatnabagdamak thamoi mathum marang hauduna ngainari asigumlaba mabung mopa singa pumen pamwen nagadaba nungairba numit asibu chatnabagdamak ningol oibi singna honajarbasu aina haujumak laijariba Imphal East ki chajiwa relief camp da leiriba mafam asida awaba taraba changjafam lauriba ikau amasung sadu yengkhumangi ningol singnadi ngachi Thogliba thodok asina maram oiraga ningol chakokbugi thoram saruk yaroi haibagi ningamdaba pendaba frep laukhre kari maramgi damakta sumlaba ningol oibisingna babu mapa singa pumen pamwe nagadawriba yamna nungairaba khusa thektana ngaijarakpa numit asibu saruk yaroi dawribano haibadu khangminasi Relief da leiriba ningol ekhoi nungsibirena makai khodimaktagi sakawbagi paton thabiraglibasingbo akhoina taramno e haraujai adubu ningol obi khoina pamjabadi ekhoina leiriba leikaiduda akhoigi horafam oiriba akhoigi yum hingol leijadaba akhoibu mafamduda hanjin hanbada lebang miyamgi minungsido mayana pangbiba tengbangdo aduna akhoigi ningol chakawbagi khudoni khanjage aduga penbado oijage aduga akhoigi pabung biroinasu handak chahigidi chahi oigare mathang chahigidi leiriba mau akhoibusu ningol chakawba chachaba akhoi kaudagi haugiba ningol jingbuju aikhoina yumda kauraga chakaujabagi nodo mathangi chahijidadi pibiyu maduna akhoigi mapok semagi ningol oibi rilkemda leiriba ningol oibi akhoigi dokhinani haina khanjage Nakalamoromda singumlaba ningol singi khwaidigi pamjaba ningol chakobo thorum mapunchigi mahau tangdriba ningol amana yamna pendana mamittagi mapi chinthaduna hek luhonge ngaidagi masagi hoiba chakoba phangkhidabada natna sumlaba ningol singi khwaidigi chawba kumai achisu ngachi phaba saruk yaba phangdabagi pendaba masu nuaitabasu phongdorakle Kadawbo chaning de sabe ningon chakauba ipam ji mai chaga kamai chatu ningon chakauba chaning musu phaude koi matangi ningon chakauba ji kauhan biyo duna chakauba yaudingai da koi yim da sanghan biyo hanta ki ningon chakauba ki khudo noina ni chari to shadi jum pam je kam ko bire megi de tu da panja bane de tu da lanjana re dum mangani chakauba nangdan pam gi jum duga jumgi oiba loidam yaw ko kamai to loina chakre Jujusina pang biojing kai duga punna le min punna makoi na jo muro lama dia na chako boi wa kom bujik lai ke ba bung wajing chi matam dia ora kan de bung wajing ei chan jibu hai ba makoi di kari bogi mami ui sida lai minare har bi kaubudi kaungingam gani adu ara ju chatke khanre kai selaga chatino Chenaba piron du laitana kai selaga chatino chaning busu phaude sida si subam lei ju khangdra adu akhoi subam du laitre akhoi je kai dong no bai iramdam ikau du hanjan noi je akhoi je pungsi je kamana lielaga leiwa haibno khangdre bai akhoi na kutek tana pajari ben ningon chakawbane aigi chani chajing do moina lagningang godabado mau yimdongi chatnaraga akhoi kamai leidoino akhoi chatdabadi araibani icha mai wangi bodo gamenge site gi chako bugi lukem dele jing santhang khara ji pi ni na hai gre ko cha si je hoji mayam de chalo ha bi phire logi re hai ba santhang do lukem ji de yawa abra kamai to yawa ga ti madu lawa chalo hojimaki oinadi yaurakpadi adubu lawdrasu yareda yare habidi chakobagi damakta oina pibibo taragdi kodi chakobodo saruk yajararogena handakidi khalle pabungdagi pamjaba haibu mathangi chahigi ningon jingi dokhina oina koi bi yimda hanjanan biu si haijaningi koina nijaba dokhanadi adubu ningol oibisingna hairiba handaki ningol chakokbuda saruk yabagi mahuta mathang sahida mafam asida lanjen duna leiriba ikau amusung sadu yengkhumangi miyamu masa masagi maramda masa masagi makhunda hanjilanba aduna mathang sahigi ningon chakokbugi khudol oijage haina manipur lengakta demand tauri hariba sumlaba ningol oibisingna taliba masa masagi mayumda hanjilba gamnabagi damak manipur lengakta thamlibu wafam machi manipur lengakna piba ngamgodoribra haibududi miyamna yengminaba tari
Impact News की दमक पाउडम जरिबा आर्स मंगांसा सजीवा रिलीफ कैंप